Естонія це розвинена країна, де творчі люди живуть у цифровому та відкритому суспільстві. Це найбільш підприємницька країна в Європі, адже на душу населення в Естонії припадає найбільше стартапів і єдинорогів. Але це ще не все. Кожен п'ятий стартап в Естонії засновано іноземцем, що свідчить про безмежні можливості не лише для місцевих жителів.

komitee , kes hindab , kas ettevõte on selleks küps . kõige levinumad ettevõtlusvormid Eestis on osaühing ja füüsilisest isikust ettevõtja . füüsilisest isikust ettevõtja on väiksemate ettevõtmiste tarvis , osakapitalinõuet ei ole . aruandlus on ka lihtsustatud kassapõhine raamatupidamine füüsilisest isikust ettevõtja vorm sobib hästi põllumajanduses ja ka teenuste sektoris , kuid kui ettevõtja soovib kasvada , siis kindlasti soovitame valida osaühingud äriühingu vormina , sellepärast et osaühingut on võimalik asutada ka üksinda . osakapitali nõuet ei ole . see tähendab seda , et alustaval ettevõtjal on aega koguda kohustuslik osakapital kaks tuhat viissada eurot oma tegevuse käigus ja fikseerida see ära bilansis ja seejärel kanda juba muudatus ka äriregistris olevale P-kaardile . kui on huvi alustada väiksema ettevõtlusega või on see lisasissetulekuks , siis on Eestis võimalik avada ka ettevõtja konto . see tähendab seda , et isikul ei ole aruandluskohustust , kõik tulud laekuvad ühele spetsiaalselt selleks avatud pangakontole , millest lähevad automaatselt maha riiklikud maksud ja seejärel on võimalik seda raha juba ise vabalt kasutada . ettevõtja kontol ei ole võimalik kanda ettevõtluskulusid ja seetõttu ongi see eelistatud siis kas üliõpilastel , projektide , projektitöö raames või siis mõne muu väiksema ettevõtmise raames . kui saavad kokku ettevõtlikud inimesed ja soovivad oma tegevust seadustada ja luua selleks siis juriidiline keha , on üheks võimaluseks ka mittetulundusühingu asutamine . tegemist ei ole äriühinguga ja siin peab kindlasti rõhutama , et mittetulundusühingut eristab äriühingust see , et seal ei ole võimalik kasumit asutajate vahel jagada vaid kasum läheb oma ühingu põhikirjaliste eesmärkide täitmiseks . küll aga mittetulundusühing saab oma tegevust korraldada nii nagu äriühingki , katta oma ettevõtluskulud ja taotleda ka erinevaid toetusi oma tegevuse arendamiseks . välismaalased valivad sarnaselt nagu teisidki huvilised osaühingu vormi . sellepärast , et see on kõige lihtsamini arusaadav ka oma partneritele , maksu seisukohast on see otstarbekam ja samamoodi osanikud riskivad ainult omaosaluse suurusega . ja osaühingu asutamine on tehtud võimalikult lihtsaks , seda saab teha elektroonselt . see võtab aega kaks päeva , mitte rohkem . osakapitali nõuet kohe sissemakset ei ole , seda saab oma käibest ja kasumist koguda ja seetõttu ongi see ka välismaalaste seas eelistatud vormiks olnud . ettevõtte registreerimiseks tuleb valida ärinimi , tuleb otsustada tegevusala ja ametlik postiaadress peab olema Eestis ettevõtte ärinime valikuks tuleb kontrollida kõigepealt , et tegemist ei oleks registreeritud kaubamärgiga . seda on võimalik teha ka elektroonselt . seejärel , kui on võimalikud variandid valitud , tuleb kaaluda , kas see nimi kõlab ka teistes keeltes hästi . kas seda nime on võimalik ka tähthaaval oma klientidele näiteks telefoni teel edasi öelda ja inspiratsiooniks ärinime valikul on võimalik kasutada ka veebirakendusi Genereeri ärinimi . ettevõtte aadressi osas võib kasutada ka oma kodust aadressi ja kui vajadusel tuleb seda aadressi vahetada , siis tuleb see vahetus ka fikseerida äriregistris ettevõtja P-kaardil . kui on valitud ettevõtte nimi , tegevusala , aadress on teada , siis järgmine tehniline pool ettevõtte registreerimiseks . tuleb otsustada , kas teha seda ise elektrooniliselt või minna notaribüroosse . seda saab elektroonselt läbi ettevõtja portaali teha , omades ID-kaarti ja vastavaid PIN-koode või siis mobiili-ID-d . kui minna notarisse , siis aitab notar asutamisdokumentide vormistamisega , samuti konsulteerib , kui on tegemist erinõuetega , põhikirja või asutamislepingu osas või kui mõnel asutajal ei ole mingil põhjusel Eesti ID-kaarti . pangakonto avamiseks on ettevõtjal kõige lihtsam külastada oma kodupanka , kus tal Eestis võib-olla on juba pangakonto olemas , samuti pakuvad alustavale ettevõtjale mitmesuguseid soodustusi ka Eesti suuremad pangad LHV , Seeb , Swed , Coop , et tasub küsida nende tingimusi ja tutvuda nende võimalustega kodulehtedes . kantud äriregistrisse ja võetakse tööle töötajad , siis on ettevõttel kohustuslik registreerida töötajat Maksu- ja Tolliametis töötajate registris . samuti peab ettevõtja arvestama , kas on tegemist käibemaksu kohustuse tekkimisega . kui kalendriaastal täitub summaarselt nelikümmend tuhat eurot , siis on see kohustuslik või kui Euroopa Liidu liikmesmaadest soetatakse rohkem kui kümne tuhande euro eest , siis sel juhul tuleb ka ennast registreerida maksuametis tervemaksukohuslasena . et ettevõtja tegevuspärast pangakonto avamis on kindlasti tutvuda sellega , missugused on tegevusalale kehtivad erinõuded ja mida tuleb teha selleks , et ennast nendele erinõuetele vastavaks viia . missugused avaldused täita , missugused dokumendid esitada , et selle kohta leiab infot portaalis eesti.ee erinõuetega tegevusalad . Рекомендації щодо створення компанії Ви можете зареєструвати власну компанію, відвідавши цей вебсайт. Дізнайтеся більше про електронне резидентство, відвідавши вебсайт e-Residency. Ви також можете прочитати більше про особливі вимоги в галузі харчових продуктів на вебсайті Департаменту сільського господарства та продовольства.